Change wnglai phiu ka teisa seat rok juda wng khna. Mwchang man naiger naiger di. Hi everyone, good morning. Phung kaham, welcome back to my channel. Happy Sunday jotono. Miya hor sokpaimani 9ta rok kakhana. Nogo sokpaiwi dress rok change khlaiwi fresh rok wngwi ang haino lengmani muktwi phaimani thuka daktini aswk tei bo thugwi tongliya. Je online social media o tei ani jaga o follow khainai rok hwnkhe je online nukmani dosta jora rok nukkhana nugwi bo haino aswk wngmano aphuru khe lokorjak. Hwnkhe tei bo haino net manya, net slow nok bisingo wngkha. Age bo sao, tabuk bo sao. Haino hai teisa mai mui chaphai hai hwnkhe dress rok change khai phani thukha ta ang suwi. Hwnkhe ba tak phung aimani hwnkhe 5ta o bachakha waisa. Hai hai. Swtwi sama rok le mungsa wngya, jotono swtwi hai da. Hwnkhe swtwiwi teisa thwi tongphikha. Brush rok hai mwkhang rok suwi se. Waisa bachai ang hwnkhe brush khlaiya hwnkhe bo tei muktwi thang phiya se. Brush khlaijak hwnkhe teisa muktwi thang tongphiro hwnkhe bo bachai mwkhang suwi teisa brush khlaiwi thukha. Thwi bacha phimani aphuru khe phone battery kom hwnkhe ba charge khlai rikha. Hwnkhe 8ta rok baji phikhana bachamani teisa, hwnkhe bachawi nok rok pharkha, nokhla rok pharkha, hwnkhe je ri patla patla no kisa nai sui ri tongkha, miya thum thangma rok no sal tungmani, sal tungmani sai tongkha, sal tungyani bagwi ri sujakya ta, waisa rokni bahaino bazar thangmani rok chumui thangjakma rok ta khe sal tungmani, sal tungmani tongkha, ulo kisa. Tini se sal tung aswk dini sal bwrwi ya, sal bwrwi se lai khena. O sapta kaisa kakhana, thangnai sombar da na bophuru jane sal tungmani ang tini vlog khlaiya se hinwi tongo. Kaham sai tong, 12:33 kai tongkha, tak se malaio ang vlog upload khlai rwi. Vlog kaisa upload wngkha, ang bo kwcham se Facebook page o nukkhana je nuknai rok hwnkhe, je miya ni birthday ni rok hwnkhe khlaiya kho. Tak edit khlai tongma tongma se nukbai malai ang tak kok sai tong hai khe malai. Tai to konto khlaijak glak, tini to bahai rok no mano tini salok ba bahai rok katino. Ang bo kisa sak hamya, hwnkhe bini bagwi sak hamya bo ang simi to sak hamya wngya joto borok no wngkha ya da. Swk amo sama rok no lachiya khe sao hwnani hinwi tongna baksa. Tang na tong amorok ba sakhe jotono wngo, kono lachijaknani kwrwi, huijakna, huina kok bo kwrwi. Hwnkhe amoni bagwi ang kisa sak tongphaiya. Tei to kono kwrwi. Tai hwnkhe joto kaham no. Hai khe nai tong tini din rok le bahai kate laino. Bwswk rok malai mano, ang sai manya kok tak phano. Hai tong kita tong tong rok khlaijak no. Tini salo ba khlaiya, vlog khaiya hinwi tongo tini. To phano sal bo kaham ba sal tungbo phaikha ba malai siwan da ko hinwi malai jak kha ta. Thangnai sal tungmani, a sal tung tungmani dino phaino malai jakya ang khe amani bagwi. Tini le sal tung hwnkhe bo jotono malai siwan hinwi malai jak kha ta. Nai tong khe tini salo bahai kate laina. Ai nai siri tabuk le miyani rok second part rok, miyani second part rok naina ta pungti. Ka mela selai roni mela le. Kano mela khai dong. Hade o chere roi chok kotor omo ro se mar ko nai gede kotor ro se. O mayo. Leng pra pai ni em te herok borok rok bai. Hat berai nai legen na. Buin tam sa nai to tui se borok nai to lai gana. Gairang kupulung ako. Chin bandala kasama ja chikri. Nadi o karo borok kupulung dolsa. Yang ke sobi mela. Yang ke joton sobi nanani. Yang ke chere rok ni kamani. Thangya sugrana. Yang ke joton sobi ni bagwi. Chwng khe boro sobi nalaini se. Inda yang waisa thanglai gana. Naigra de. Chere roni slai u okra roni ta marko. Oko kanani mane kanani bagwi. Ani chere ro lasugo do ong ya okra ro se kawi. Yang na handi. Kheto kwcharo buphang o tokreng kwrang de hinang si se bamani. Mua bo. Ei, ako kukha, kukha rw. Buphang khum kwcharo hapjak. Photo bunai khe juda rok bujak. Omo khe mwlang chai tongo, amro nugui si bachai ang khe him phaiya, phaidi hinui ringma se khwnaya khe phaiya. Hai mwlang chai nai tongo amro no si. Mwchang man naiger naiger de. Tongthosok khna borok le. Mwchang sogwi tongwi mano cherai rok kathana o amtwi rok wngwi. Borok kai tongwi cherai rok kai kaiwi se, sirok se ma tong se okra. Unique dustbin. Nahan, nahan, nahan de. Buinsa juda borok tei bo. ये बाहर का दुनिया, ये सब चलता है बाहर में। Oh mayo, happy birthday. Tong lai karo jimi. Ayo. Chwngbo cherai ba cherai rok dolo hi. Desi tao, dal, gudao, wasung gudao si do. Hwnkhe tao twi, aswk no tai hi. Hwnkhe tai rok khe rwchalai tonglaio. Wasung gudao khai aro hor nuhun kana aro khlai wasung gudao. Omo hinkhe tongthok bwkhak sogwi lai baikha ta joto no oroni simi hinkhe sal tongsani simi mwsamani salno sani mechengwi rikha sal tor hapbaikha tongphano borokni mwsamung hinkhe paiya tai mai chatwtwi mwsalaimani manwi rok twi mwsalaimani mai chatwtwi se mwsalaikha. Mairang twi mwsajak o. Omo hinkhe mairang twi mwsai tongo. Kaka, dadu, tei herok phano jotono bwsa twi thanglaimani cherairokni birthday ba, cheraini birthday ba jotono loge hinwi, cheraini loge rok amoni buma bupha rok bo sogwi phaikha ta cheraini loge loge ahai rok kheno. Oro mwsai tongnai rok khe o cherai rok khe bupha bwsano mwsalai tongo, buma kha video khlai tongo borokno amtwi hai rok naithok miyani sal rok. Twilamra sokpai tru phungkha. Kono mote Twilamra sokpaiwi gari lai thamya wng hwnwi gari change wnglai phiyokha teisa seat rok juda wngkha. Kisa juda wngkha. Sokpai tru ongkharmani se 6ta kajak ba aro ongkharmani. Tei tabuk 7:32 kakha. Koita rok gana oroni sogwi te, sogwi te, 8:45, 9ta rok kawan.